To miał być najtrudniejszy tej jesieni mecz dla piłkarzy Stadionu Śląskiego z rocznika 2004. Podopieczni trenera Macieja Biernackiego mierzyli się w miniony poniedziałek z bardzo silnym zespołem GKS-u Katowice. Od samego początku katowiczanie wysoko zawiesili poprzeczkę naszym zawodnikom. GKS dłużej utrzymywał się przy piłce, często był pod bramką stadionu, ale także podopieczni trenera Macieja Biernackiego tworzyli sobie bardzo groźne sytuacje w polu karnym Gieksy. Z kolei między słupkami bramki stadionu bardzo dobrze spisywał się chorzowski golkiper. Dawaj, Paweł! Brawo, Paweł! Brawo, Paweł! Idź do przodu, Filip! Podaj mu! Dawaj, Filip! Dawaj! Strzał! Ładnie, bardzo ładnie. Dobrze, Wietek! Nie ma. Dobrze, Pawlo! Kiedy wydawało się, że pierwsza połowa skończy się bezbramkowym remisem, pięknym uderzeniem bramkarza GKS-u pokonał Wiktor Kułaga. Brawo, Chudy, jest! Brawo! Brawo, Chudy! Chłopcy, jest kapitalnie, jest walka. Nie przestraszyliście się bardzo dobrego przeciwnika i o to mi chodzi. W każdym meczu mamy walczyć. Chłopcy, tutaj parę razy Bartuś za delikatnie, jakieś takie nieporozumienie z Andrzejkiem. Krzyczysz, moja hop i okej, nie jest wstydem wybić na aut, jeżeli nie masz co z tą piłką zrobić. Staramy się grać od tyłu, nie wybijać tych piłek, ale jeżeli będzie tak, że masz tu dwóch przeciwników, jest sytuacja niepewna, no zawsze wybij w bok. Okej, wrócimy, ustawimy sobie i tyle. Jeżeli jest możliwość, oczywiście gramy, Bartek. I fajnie, że wreszcie tam tej jednej piłki nie wybiłeś, tak jak ty to masz w zwyczaju, piszczelem albo gdzieś mocno, tylko spokojnie przyjąłeś, rozegrałeś do boku. Czyli co? Czyli jest postęp? Jak chcesz, to potrafisz, nie? Bartek, bardzo dobrze ta obrona, chłopcy, wygląda. Bardzo dobrze. Filipku, nie biegaj bez sensu, bo jak tam sam pobiegniesz, tak, to ich jest trzech, no klepną cię. Mimo twoich dużych chęci i wielkiej ambicji. Wyklepią, bo ich jest więcej, to ktoś jest niekryty, nie? Nie mamy tyle sił, nie mamy tyle na razie zmian, żeby zagrać tak, że możemy sobie 4-5 zmienić i że tych sił mamy więcej. No musimy to wybiegać. Zostało 30 minut, fajne 30 minut za nami, ale chciałbym, żeby te 30, które jest teraz, ciężko, bo wygracie swojego maksa na tę chwilę. Ale stać nas jeszcze na taki malutki krok do przodu. Była ta jedna sytuacja, Wiktor, którą miałeś, no i fajnie, ale przeciwstawiacie się im. To jest super kapitalny zespół, tak? Popatrzcie, grają piłką, narzucają swój styl gry, mają parę takich indywidualności, ale wam niczego nie brakuje. Wygracie tak jak oni. Czyli co, jak chcemy, to potrafimy? Tak? Tak, no to oby tak dalej, chłopcy. Nie poddajemy się, jakikolwiek by był w drugiej połowie wynik, wychodzimy, walczymy i do końca. Strzeliliśmy jedną, możemy drugą. Oni strzelą dwie, możemy strzelić im za chwilę 3. Po zmianie stron do odrabiania strat ruszyli goście, ale również drugi bramkarz stadionu interweniował bardzo pewnie między słupkami chorzowskiej bramki. Idź do niego, Bartek! Idź! Brawo! Brawo, Bartek! Dajesz! Dawaj! Brawo! Jedź! Brawo! Nie dajesz! Nie dajesz, Andrzej, dobrze! Brawo! Spokojnie, spokojnie! Tak jest! Brawo! Z biegiem czasu coraz bliżsi podwyższenia prowadzenia byli zawodnicy trenera Biernackiego, którzy coraz pewniej spisywali się na boisku. Dawaj, dawaj, Jarek! Strzał! Strzał! Jest! Dobra, graj! Dawaj, dawaj, strzał, Jarek! Brawo! Brawo, Borek! Wreszcie w 46 minucie w sytuacji sam na sam z bramkarzem Katowiczan znalazł się Kułaga i po raz drugi tego dnia skierował piłkę do bramki. Stadion prowadził z GKS-em już 2-0. Ostatni
kwadrans to uporczywa walka gości o wywiezienie z Chorzowa z choćby punktu. W 50 minucie katowiczanie zdobyli kontaktowego gola. Bramkarz stadionu nie miał w tej sytuacji żadnych szans. Przez kolejne minuty trwał napór graczy w żółto-czarnych strojach. Akcję gości zatrzymywali jednak będący w dobrej dyspozycji obrońcy i golkiper gospodarzy. Niestety na kilkadziesiąt sekund przed końcem regulaminowego czasu gry goście doprowadzili do wyrównania. Gospodarze udowodnili jednak, że są bardzo ambitnym zespołem i walczyli do ostatniej sekundy. Opłaciło się. W doliczonym czasie gry rzut rożny wykonywał Bartosz Mokwiński, a piłka po głowie któregoś z katowiczan wpadła do siatki gości. Chwilę później sędzia zakończył spotkanie, a chorzowianie mogli zacząć świętować. Stadion Śląski Chorzów pokonał GKS Katowice 3-2. Najważniejsze. Nie, no najważniejsze. O, patrz jak się bawi. Najtrudniejsza drużyna dla nas. Tak, GKS był najtrudniejszy. Na pewno chłopaki się cieszą. Ja też nie ukrywam, że jestem zadowolony. No, już mecz był, nie da się ukryć, dobry, pełen dramaturgii. Prowadziliśmy 2-0, nagle zrobiło się 2-2 w ostatniej minucie, no ale odpowiedzieliśmy już w przedłużonym czasie gry. No cieszy takie coś na pewno, bo taki wynik na pewno tych chłopców podbuduje i zmotywuje do większej, że tak powiem, aktywności na treningach i tak dalej. Na pewno GKS w tym roczniku jest mocny, ale nie należy się nikogo bać, z każdym należy podjąć walkę. Myśmy dzisiaj tą walkę podjęli i myślę, że sprawiedliwy byłby tu remis, gdyż GKS miał swoje sytuacje, przeważał, ale myśmy też mieli swoje atuty i dzięki tym atutom wygraliśmy ten mecz. No, trzeba się cieszyć, nie ma co narzekać jak się wygra po dobrym meczu. Myślę, że chłopakom należą się duże brawa. No i brawo dla tych chłopców za to, że psychicznie byli mocni, bo tu rodzice z jednej strony, z drugiej strony ta tabela, mocny przeciwnik, a oni dali radę. No, już tam widziałem u mnie jednego chłopaka, jak płakał już przy wyniku 2-2, jak już padło, no ale nie ma się z czym przejmować. Fajnie, że wygraliśmy, podkreślam, bo jest to nasz sukces, tak? Nie ukrywajmy, ale no, nie to było najważniejsze. Zagraliśmy dobry mecz z dobrym przeciwnikiem i podjęliśmy walkę od pierwszej do ostatniej minuty. Byliśmy konkurencyjnym rywalem dla tego przeciwnika, no i przy odrobinie szczęścia udało się wygrać, także gratuluję chłopakom i oby tak dalej.